Kinauli magpatahuden na sa lutsod ito'y nakem kenrik na. Sa empty umuko kaun ka keltayan na tragsak sumangbay itagli demen tilubong nagtalin na et kalataan na ulimek nagtipunan sa emken liday sa ning-i nagbalinen asangin naliday dagiti narigmata naglabas segseg kaag di sa sampet mo agur uraya ti mensahe wenno awak ano sa nunaliday dagiti dari kaditi atap ko wenno adda dito'y panunot ko adda ka din sa bali di tapuson linipat na kung biyag ko tarigmata naglabas segseg kaag di sa sampet mo o imnas agur uraya ti mensahe dagiti dari kay kayat ko di masaktan basta mamuhak di kinapuno ngemtay aguli ni kalatan gaputa di na kayat ang masaktan biyag ko ibagam ti kinapuno tapno amok ti armidek ano sa nunaliday dagiti darikma